Dzień dobry, mamy ostatni pełnoprawny dzień na kempingu, bo jutro rano już będzie Michał i Laura. Więc my dzisiaj jesteśmy jeszcze same. Jutro wyjeżdżamy z tego kempingu najprawdopodobniej i zaczynamy śniadaniem. Dzisiaj ma padać jak każdego dnia, chociaż pokazuje, że będzie padać tutaj. Miejmy nadzieję, że jak odjeżdżamy 10 km do Kir, że tam deszcz nie spadnie. Gdzie dzisiaj idziemy, Lena? Do schroniska Ornak. Tak, idziemy do schroniska Ornak i później jeszcze pewnie na Smreczeński Staw. Zobaczymy, to też jest kawałek trasy, co prawda dzisiaj spacerowej, dzisiaj nie będziemy się wspinać, nie idziemy nigdzie wysoko, chociaż też nam pewnie zajmie ładnych parę godzin, ale miejmy nadzieję z piękną pogodą i jeszcze lepszymi widokami, także smacznego i my się pakujemy, zbieramy i lecimy. Miejmy nadzieję, że nie będzie problemu z parkingiem. Przyjechałyśmy na parking do Kir, miałyśmy 10 km, zapłaciłyśmy właśnie za parking 3 dyszki i lecimy na szlak. Zobaczymy, co nas dzisiaj czeka, bo sama jestem ciekawa. Nigdy tutaj nie chodziłyśmy, nigdy nie byłyśmy w Dolinie Kościeliskiej, nigdy nie byłyśmy w schronisku Ornak. Zobaczymy, mam nadzieję, też Staw Smreczeński, a co wyjdzie po drodze, co nam uda się zobaczyć. Na razie jest tak optymalnie, jeżeli nie spadnie deszcz, no to będzie dobrze. Mamy kurtki przeciwdeszczowe, ostatnie nasze wyjście, także mam nadzieję, że to będzie rewelacyjny dzień. Może nie będzie tak źle, co? Może nie. Tak jakby się Dolina Kościeliska odbiła, nie? No na pewno stanowczo jest lepiej. Zdobyłyśmy oscypki. Jakie mama zdobyła. Pokazuj i próbuj. Próbujemy? Ale grube. I wyglądają ładnie, bo ostatnio Chcesz nie białego, trafiłyśmy bo- dobrze z oscypkami, nie? Dawaj, a może zjemy na pół, bo on jest taki duży? Dobra. Dobra, biały jest dobry. Ja wędzonego też chcę. Jezus. A co z nim? Nie, dobra, próbuj. Nie źle, bo on chyba leżał na tym. On się wypieka tam na tym piecu. Ciepły. Ciepły? Mhm. No, rewelka. Nie, no dobre. Nie najtańsze, ale dobre. A tam mamy owce. Co prawda 4 na krzyż, no ale zawsze. No i jesteśmy przy znaku, a to nasza droga na Ornak. To co? Ruszamy. Jaskinia Mroźna i właśnie się zastanawiamy. Zobacz, ceny biletów 11 zł. A, przy samej jaskini można kupić. Długość korytarzy 773 metry. Jaskinia nie jest oświetlona. Własna latarka lub czołówka. Co robimy? Nie mamy kasku. Nie mamy kasku. A ja się boję, bo mam klaustrofobię, plus nie jest oświetlona. Latarkę mamy, bo to nie, że... Ale chyba jaskinia mroźna nie dla mnie. Chcesz tam wejść, to wejdę, ale... No nie chcę, żebyś dostała ataku. Czyli idziemy dalej? Tak. No niestety. Jaskinia mroźna tylko z tatą. Ale tu jest ładnie. Bardzo. Nawet nie wiedziałam, że tak tu malowniczo. I mało osób idzie. Prawda, za nami troszkę osób, ale przed nami mało kto. Piękne tu jest. Mamy jaskinię Raptawicką i jaskinię Mylną. 15 podobno i 20 minut. Idziemy, Lena? Idziemy. Ale już nie będzie. Nie tak słodko jak myślisz. Nie tak jak tutaj. Zaczynamy. Oj, oj, oj. Szlak zapowiada się
ciekawie, nie ma co. Po tych deszczach jeszcze mamy kałuże. Kamienie mogą być śliskie. Lena, my tu mamy łańcuchy. Naprawdę. Wow. Wow. No najwyżej zejdziemy. Trzymaj. Idę zobaczyć. Tego nikt się nie spodziewał. Tego nikt się nie spodziewał. My to naprawdę robimy, Lena. Aha. No dobra, to my też się wspinamy, co? Lena już weszła. Jaskinia Raptawicka, tak? No dobra. Idziemy zobaczyć. O, Wymagający ten szlak, nie ma co. Stromo, stromo. Nawet bardzo. Ale za to już jak wysoko jesteśmy, zobacz, Lu. strasznie wysoko. Mhm. No i w górę. Fajnie się tu, Lena, będzie schodziło po tych małych kamyczkach, co? Oczywiście. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Lena, pokaż drogę do jaskini To Raptawickiej. znaczy, tak, my byłyśmy tam, myślałyśmy, że tam jest jakiś skręt. Że tu? Ale nie. Nie, to się wchodzi tutaj, po tych łańcuchach. Lena, nie chcę cię straszyć, ale tu jest drabina w dół. O, po niej trzeba zejść. Poświeć tutaj, Lena. Wesoło, zeszłyśmy. Tak jak weszłyśmy, tak zeszłyśmy, ale łatwo nie było. Nie spodziewałam się na pewno tam takich podejść, takich łańcuchów i takiej pionowej ściany, którą trzeba zamienić od razu na drabinkę. Ale było fajnie, fajnie było to przeżyć. Czy gdybym obejrzała cały film, jak wygląda wejście, czy bym się skusiła? Nie wiem. Nie wiem. Jak ty myślisz? Zależy od dnia, pogody i samopoczucia. Podobało ci się? Ogólnie fajnie było, tak jak mówiłaś, żeby to przeżyć. Sama jaskinia, no myślałam, że będzie coś bardziej spektakularnego, nie żeby coś, ale spoko. Samo wejście było atrakcją. Tak, wejście było atrakcją. Tak, tak, te łańcuchy i ta drabinka no, robiły wrażenie. Jaskinia nie jest za duża. Fajnie, że ją zrobiłyśmy. Zrobiłyśmy jedną z trzech, bo już do kolejnej nie poszłyśmy, a teraz idziemy dalej. I mamy rozejście szlaków. Tutaj mamy na schronisko Ornak, a tutaj mamy na Smreczyński Staw. I teraz miałyśmy iść najpierw na Ornak, ale pójdziemy sobie najpierw na Staw, wrócimy i z tego rozejścia, przy którym przed chwilą byłyśmy, pójdziemy sobie na Ornak. My dalej jesteśmy w drodze do stawu. Tak, Smreczyńskiego. Szłyśmy takim lasem, a teraz zacznie nam się, nie wiem na jak długo, ale wspinaczka. Tam mamy szlak. Tak to się prezentuje. Ale już trochę przyszłyśmy. Trochę przyszłyśmy. Zaraz zobaczę. No już, wiesz co, 1/3 drogi została. I tak, dotarłyśmy. Smreczyński Staw. Tak, wyłania nam się. Chodźmy zobaczyć.
ten wygląda w ogóle bardziej na czarny niż czarny staw pod rysami. O, kaczka. Ale ładnie, nie? Naprawdę. Tak spokojnie. Zeszłyśmy ze Smreczyńskiego stawu i jesteśmy już przy schronisku Ornak, które jest za drzewami. Ale my jeszcze idziemy zobaczyć znaki, co my mamy tutaj za rozejścia szlaków, bo internet się zagubił, a później idziemy do schroniska posiedzieć, odpocząć i coś zjeść. Jest szarlotka w rumie. Gdzie ty to widzisz? Tutaj, ale 35, ale za 23 jest szarlotka domowa sezonowa z dodatkami. Chyba sobie weźmiemy, co? Tak. Zakąski, sałatki, 4 dyszki. No cóż. w schroniskach wyjątkowo drogo. Herbata Lipton 14 zł. Szarlotka, nie? Szarlotka. Sezonowa. Tak. Otrzymałyśmy już chyba 100. szarlotkę, No, która jest z kolei na pewno. ale ta prezentuje się no kurczę ciekawie. Z truskawkami tym razem i z bitą śmietaną. Pokaż, co tam masz. Ja wzięłam sobie taką z niedźwiedziem. Tutaj oczywiście łapę niedźwiedzia, bo była taka spora pieczątka, super była. I krzesanicę. Za czerwone wierchy, bo Tak. już przyszłyśmy. A w tej mam halę i też krzesanicę. No super, szkoda, że reszty czerwonych wierchów nie było, nie? Szkoda. Ale mamy, a teraz już mamy po 2 książeczki, także Tak. roboty trochę jest. I chciałyśmy gdzieś dalej pójść, ale ostatecznie stwierdziłyśmy, że chyba wracamy, nie? No, bo trzeba ogarnąć też w przyczepie. I późno mamy, Tak, do góry nie mamy w uciekną. ogóle kontaktu z nikim, więc nawet BHP nie przekażemy nikomu, że zmieniamy trasę. Tak, ja piszę do taty, to znaczy do Michała, piszę SMS-y, ale chyba nie dochodzą. No, my dzisiaj miałyśmy sobie zrobić rekreacyjną trasę i taka wyszła. Tak. Co prawda elementem dodatkowym, hardkorowym była jaskinia i fajnie, dreszczyk emocji był, możemy się zbierać. A jeżeli chodzi o szarlotkę, to nie była moja ulubiona. No, mój ulubieniec to też nie był, bo najlepsza nasz była w Roztoki. Oczywiście, ulubieniec Tak. siedzi w Roztoce. Ale było okej, ale to nie ta. Wróciłyśmy ze schroniska na hali Ornak i teraz wracamy tą samą drogą, ale zobaczyłyśmy znak. Znaczy ja zobaczyłam, bo chcę iść na wąwóz Kraków. Chcę zobaczyć? Chcę zobaczyć, That's the ale... spirit, idziemy. Jak cię mamusia na szlak zabierze, to nigdy nie są, no nigdy. Zaczyna się, chodź, idziemy. Małe dzieci tu chodzą, to my też damy radę. Wąwóz Kraków, Smoczejama, Adalena. wiesz, gdzie małe dziecko też chodziło? Wiem, chodź, idziemy. Bardzo ładnie tu. Widzisz? Dobrze, że zboczyłyśmy. Jak zielono, nie? Mega. Wow. Ale tu jest niesamowicie. Warto zboczyć, nie? Oj, i to jak? Lena jest drabina.
O, my tędy wchodziłyśmy po łańcuchach i możemy iść tu. Możemy iść tu. My chyba pójdziemy tędy. My już weszłyśmy. Tak. No tu jest taki długi fragment z łańcuchami. Przechodzi się po skałach. Są na początku takie stopnie, później są łańcuchy, ale też fajna droga. Można też tutaj przejść tą, jak rozumiem, smoczą jamą. Idziemy żółtym. Ta w ogóle trasa jest tam, jak się wchodzi po tej drabinie, jest jednokierunkowa. Więc jak się zdecydujemy, to już idziemy. Ale wychodzimy na taką, uroczą łąkę. Ależ tu pięknie, Lena, zobacz. Czekaj. Spójrz. O, Ładnie, nie? ładnie. No piękną mamy widokową tą trasę. Lenka za mną jeszcze robi zdjęcia, bo jest tu naprawdę pięknie. I trzeba powiedzieć, że tą trasę mamy rewelacyjną. Jest to nasz ostatni dzień wchodzenia i naprawdę jest bardzo widokowa. Jest miejscami naprawdę łatwa, miejscami trudna, wymagająca. Więc mamy tu wszystko. Miałyśmy drabinki, miałyśmy łańcuchy, miałyśmy stopnie. No wszystko tu było, ale jest pięknie. No i schodzimy do naszej głównej drogi. I możemy już wracać powoli. Kierujemy się do samochodu. My już w przyczepie, już nawet po obiedzie nie było Tak. czasu nagrywać, bo opowiadałyśmy podekscytowane Michałowi, jak tylko wróciłyśmy do samochodu i jak wyglądała nasza trasa. Tak, bo cały czas zasięgu nie było. Tak, odkąd przekroczyłyśmy w sumie Park Narodowy, to straciłyśmy zasięg. Od razu za budką z biletami i nie miałyśmy do końca. Nawet grama wysyłam SMS-y, gdzie jesteśmy, a doszły dopiero jak zeszłyśmy z trasy. Mhm. Jak Ci się podobało? Mi się bardzo podobało, ale było takie hardkorowe. Było momentami. Ten wąwóz Kraków, coś pięknego. Po prostu ja się nie mogłam napatrzeć, nie? Tak, było super. Zboczyło się z głównego szlaku i na tym właśnie za znakiem wąwóz Kraków, kawałek, no roztoczyło się przed nami coś pięknego. Te skały, ta zieleń, to robiło niesamowite wrażenie. Ulubiona część Twojej trasy dzisiaj to? Ulubiona, no to chyba te drugie łańcuchy. Tak, na Smoczą Jamę. Ja byłam pod wrażeniem, jak my wyszłyśmy z tego wąwozu Kraków i zobaczyłam drabinę ogromniastą, która stoi. U góry łańcuchy. Ja mówię, matko, co nas tam czeka? Ale to było coś niesamowitego. Nie szło tam nagrywać, nie dało rady. Nie. Padła nam bateria, więc mówisz, drugie łańcuchy. Tak. No, były hardkorowe, ale były niesamowite. Robiło wrażenie, bo my nie przeszłyśmy jakby stricte przez Smoczą Jamę, tylko obeszłyśmy ją dookoła. To przejście było chyba bardziej hardkorowe, nie? Było Takie bardziej strome. wymagające. Tak, ale fajnie było to przejść. Te łańcuchy, o Jezus, to naprawdę było super. Chociaż sama ta jaskinia, my skręciłyśmy do jaskini Raptawickiej i do Mylnej. Do Mylnej już nie weszłyśmy tam ze względu na moją klaustrofobię. Bo słyszałyśmy, że tam trzeba się trochę będzie ciasno, nawet trzeba się poczołgać, o właśnie. No i właśnie określenie, słowo poczołgać, jakby stwierdziłam, że nie, bo chyba nie dam rady. Ale Raptawicka też była dość wymagająca, tam też chwilę były łańcuchy. No tak, były tam łańcuchy i to były pierwsze tego dnia. Czy byś powiedziała, że takie cięższe od Giewontu, czy... Powiedziałabym, że w ogóle ciężej może niż na Giewoncie momentami, bo na tej Smoczej Jamie. Tam może nie, w tym pierwszym jeszcze. No był taki szok, bo my nie wiedziałyśmy, że tam będą łańcuchy.
I jakby to mnie zdziwiło i gdzieś ta zamiana od razu tych łańcuchów na tą drabinę w dół, to faktycznie było takie w pierwszym momencie szokujące, Pierwsza jak to drabina zrobić. w ogóle, no skąd się ona wzięła? Tak, więc to było ciężkie. Tam na tej smoczej jamie, przez to, że my nie przechodziłyśmy przez smoczą jamę, tylko obok i że miałyśmy tą przepaść, to robiło na pewno większe wrażenie, bo ta przepaść była taka bliska i odczuwalna. Tak. Ale fajne to było. Później ten szlak się zamienił w, o Jezus, nasze bagno po prostu, jak ze Shreka się śmiałyśmy. Wszędzie było to. Wszędzie było to, ciężko się szło, ale fajnie. Ogólnie ta podróż, to nasze dzisiejsze wyjście, przez to, że zrobiłyśmy sobie te 2 dodatkowe zadania typu wąwóz Kraków, Smocza Jama, a wcześniej tą jaskinię, nabrały takiego innego charakteru, bo miało dzisiaj być łatwo, miało być Tak regeneracyjnie, miało być. a przez to zrobiło się tak bardziej ciekawie, ale mi się to podobało, bardzo mi się. Mi też. A w ogóle najbardziej chyba się cieszę, że zobaczyłam ten wąwóz Kraków, bo no zrobił na mnie przeogromne wrażenie. Uważam, że naprawdę warto tam jest zboczyć. Nie spodziewałam się, że tak ładnie może tam być. No ja też nie zapowiadało się, nie? A jak nagle skręciłyśmy, zaczęłyśmy iść po tych wielkich kamlotach, no po prostu zrobiło się przecudownie, tak no zupełnie inaczej. My teraz już jesteśmy po obiedzie i zaczynamy co robić? Pakować, tutaj sprzątać. Tak, sprzątamy, bo jutro rano będzie Michał i Laura. Oni nam jeszcze jakieś rzeczy muszą zabrać, więc my musimy zrobić na nie miejsce i oczywiście na rzeczy Michała i Laury również, więc zaczynamy sprzątać przyczepy, układać, nie? Tak. Mamy dzisiaj dobry czas, bo wróciłyśmy o 14:00, oczywiście padało. To też było fajne, że dzisiejsze wyjście dało takiego trochę kopa, nie? Energetycznego, bo ten deszcz, pogoda nam nie sprzyja, no nie jest po naszej stronie. Na filmach pewnie często nie będzie tego widać, bo kiedy były okienka pogodowe, to my wychodziłyśmy, ale połowę wyjazdu nam padało. I to padało mocno, były burze i to się cyklicznie, codziennie powtarzało. Nagrywałaś błyskawice. Nagrywałam, było. Ale w pewnym momencie nawet to się znudziło, nagrywanie ciągłych błyskawic i ulewnego deszczu. Także spędziłyśmy sobie czas w przyczepie, ale na pewno spodziewałyśmy się, wyjeżdżając z trochę innej pogody. Na Giewoncie było inaczej. Na Giewoncie było inaczej, zaczęło się upałami, a później po prostu była katastrofa, lało, wiało. Niemiłosiernie. Tak, było strasznie. Ale my idziemy sprzątać i przygotowujemy się na powrót naszych. Także co? Do później. Albo do jutra. Zobaczymy, ile nam zejdzie czasu na sprzątaniu. We wanna go